Mus saib peb cov nyab ntawm peb lub zos no txawj xaws khaub duav heev sub los yog puab yuav lug ne, ua tau cov khaub duav txawv kawg nkaus na. Cov phooj ywg na, coj mej mus saib seb na. Nyob zoo ob tug. Mej yog khaub duav tshiab heev os. Mej xaws los mej yuav lug na, tshiab npaum na. Li muaj neeg yuav mej puas xaws laib coj muag na? Yog tias muaj neeg yuav no peb xaws tau thiab mas. Zoo nkauj na cov phooj ywg na, phim rua cov ntxhais thiab cov nyab thiab nws cov hluas hluas mas phim heev, mus noj tshoob os, mus dhia tsiab tej mas zoo nkauj heev li na. Chiv no mas muaj lub mom dai nyiaj thiab, chiv no dai nyiaj tag nrho mas zoo nkauj heev os. Tus nyab pem no chiv mas lub tsho tsis tau dai nyiaj, sis nws zoo heev thiab. Nyiam hom twg ces ib yam yog nyiam chiv twg mej twb xaws tau los xaws tsis tau na? Yog nyiam chiv twg no peb xaws tau tag nrho mas. Tab sis kuv chiv no nws ntau ntau na, cov ntaub nws ntau ntau, xaws tau nws thiaj li loj loj li no na, ho chiv no nws cov ntaub tsawg tsawg xwb os. Kuv chiv no kuv xaws tsawg tsawg xwb os, kuv xaws tsawg tsawg ib yam nws tsis tshua muaj phom. Zoo heev, cov zoo nkauj heev os. Leej twg nyiam no ces hu tuaj na, hu tuaj xaws los sai heev na, yuav coj mus hnav noj nqaij haus cawv os, mus dhia tsiab tej ub zoo nkauj heev os. Yog leej twg nyiam no hu tau rau wb os, kuv cev ces kuv xaws ib hnub xwb twb tiav lawm na, tab sis kuv tus niam laus cev kuv tsis paub. Kuv cev kuv xaws ib hnub ntau thiab os. Yog hais tias leej twg nyiam no hu tuaj rau wb, wb xaws tau kawg li mas, seb nej puas nyiam os. Peb nyob ze ze xwb os, yog ib yam os nej nyiam no nej hu tuaj rau peb tus txiv ntxawm, nws mam li hais wb mam li xaws rau nej na. Zoo heev na, ob chiv no zoo nkauj tshaj na, leej twg nyiam mas hu tuaj mas lawv txawj xaws kawg os, lawv xaws tau zoo nkauj heev, phim rau cov ntxhais muaj 15 16 xyoo mus rau cov nyab muaj 20 xyoo, 25 xyoo tej. Hnav mas zoo nkauj kawg, thaum hluas hluas hnav mas haj zoo nkauj ne cov phooj ywg na. Lwm hnub laug mej tsis yuav ces lwm hnub laug ces khuv xim txuj kev zam heev, muaj khaub dluag zoo nkauj heev. Peb neej nyob ces peb yeej ntshai txoj kev zoo nkauj. Yog nej cov phooj ywg na, leej twg pum ces yuav na, zoo nkauj heev na. Leej twg yuav tam sim no los kuv yeej muag tam sim no na. Thiab nrog rau qhov no thiab si ces ntshe tej zaum kuj ib txiaum thiab os. Peb cov nyab ntawd txawj txawj xaws khaub duav na, khaub ncaws na, cov phooj ywg na, cov muam na, leej twg nyiam lawm no ces hais tuaj lawv, lawv xaws os, xaws tau zoo nkauj heev os. Cov no lawv xaws, lawv puas yog mej xaws na? Yog kawg thaum ntej ces wb nyiam nyiam wb tias wb yuav no tab sis wb tsis muaj nyiaj ces wb lam li wb mam wb yuav ntaub coj los xaws li no xwb. Tab sis xyov mej puas nyiam na. Li yog cov phooj ywg nyias xav yuav mej puas xaws tau muag? Yog yam li muaj neeg yuav ces kuj xaws tau thiab mas tab sis ntshai tsis muaj twg yuav xwb os. Zoo heev os, zoo nkauj heev ces li seb puas muaj neeg yuav. Kuv tseem xyaum xaws xwb ces yog leej twg nyiam no los kuv xaws dawb xwb na. Kuv yuav xaws dhau mus 10 cev kuv thiaj mam yuav nyiaj na. Ho kuv tus niam laus nws twb tsis txawj xaws lawm ces nws tsis xaws khoob lawm, nws yuav nyiaj xwb os. Zoo nkauj heev, zoo nkauj heev. Mas muaj sij hawm no kuv yuav